Hasan, şıday tur. Jelmaya, tez gel. Jelmaya, arkana tırbal. Hasan, jiber. Тирмиз Асан, көзіңді аш. Тірі қалдық. Тирмиз бе? Рас па? Рас па? Неге абайлап жүрмейсің? Бәріміз өлетін едік. Бір дауыс естідім. Не деп жатқан түсінбе? Құлағымды түрем деп байқамай құлап кеттім. Тауыс? Бұл күлекеш қой. Ол сені әті адастырып жүр. Енді оны тыңдама. Тыңдайын деп тыңдаған жоқпын. Естілмей қойды емес пе? Енді ондай дауыс естісең, Желмая екеумізге айт. Жарайды. Енді жылдамдатайық. Жүріңдер. Күлтосар, осы жер емес пе? Осы жер осы маңда болатын. Қазір. Мына жер өзгеріп кеткен екен. Шатасып тұрғанымды қараш. Қазір кішкене ойланып алайын. Қайсы еді? Мынаның бәрі бірдей болып кетіпті. Таптым. Осы. Қайда? Қайда кеткен? Мүмкін емес. Осында жасырғанмын. Айтпақшы, ол не зат еді? Айта алмайым. Мен үшін ол аса бағалы зат. Енді не істейміз? Ешкім алмаса табылады. Ал жоғалса ше? Онда табылмайды. Ой, сен де. Жоқ, бітті. Ешқайда бармайым. Осында қалам енді. Мәңгі осында қалам. Ол сондай маңызды нәрсе ме? Мүмкін мөрді алып қайтқан соң оны тауып алармыз. Жоқ, ол менің бойтұмарым, менің барым. Ол болмаса мен ешқайда бармайым. Онда не істейміз? Thank you.
ен қиын деген дүниенің шешімі қарсы алдымда тұру мүмкін. Қарсы алдымда? Ха? Ма? Оса! Көк аспана қара сулар арман мекен. Жолдар мен қырандар салған самға бөтем. Бар мен жоқ арасындағы әлсіз Қан жарық шуақты таңға жетсе